Pakata mai mo pakapolo pula ka
taan metafo ikihei fitaran mahetu na oe fale o tangata fo ikihei fitaran mahetu na oe fale o tangata.
Maalahi ko yun. Koya. Katang teacher kay kita, dami pa tao. First na rin tayo no bes. Kung tuwi pe, kasi po din po kasi sign ito mga tao kay ito. Katang kita tantan no be kay tao kakako may minute pe ni mamihan tao kamako. Tôi ke o agela, sito atumo pulato. Uma ai e ata, ore kita moi fakama.
More atu kai pahoka tumua e ki ofa ko e ni ko vinga ko whaka ko e whakawewave peka si whanunga e kaunanga ia ko e ni ko e ofa ni me a nonu aia ko se ai pe ko Palestina o e kolistutuku ai siasi a pen salote a sias metotisi o fa o mai paanga ni mangeau ke tokon me pou mai ke langa ngau e tau fai o ia ko ai o fa me a nonu unga alatini Pero kita hine ko ni ko se ola a ke o fefine ko ho ai bari ai tong si a nonu ko ia be malo o fa tu malo pile tokon Ama que faz fácil que é para more. See
pito koe taimi koe ni koe ki malolo pamai. He koe usio ake he DJ pa mani fuulisi music ka te tau lava to lava i DJ au. Kore peke tau kamata koe whahinga mhakto mui mai ka tau kamata i lewa te ria na sapate. Ki mua pa tau kamata ko whakase i heni a ofa kaloni hea, ko ofa ko e hoa ia o e tokon sea. Alamani kaloni hea kene mea mai o whai tau lot kamata e ahoni. Tā paki e tau whenga e ahoni pia tau toki hoko atu. Malo. Sai ho whatap ke a whio ai o tua ma whio me a whio tau rototonga. Pe whau ke ko whatap ke sea, ka mai kau maulakanga o e kau konstitutoku spoti o kun salo te nau whatatai tau tolu i he hauani. Ka e whatarango fua ko hi a ko e whakoroa ko whai ma aku o lawe ai. Ke whai halot ka mata o e katoanga mo whiawhia o e hauani. I mui aku whambe ke tau kau whataha pia po e le soni o e ahoni ai kospere a luke wahi wawa suraki ki hono. Ko e tanoa ni ki hono whatatahai koe a sisu e ne kahongo fulmaawa pia ne whakamawhai ki nau tolu. Ke nau o atu o whanongonongo ate pureanga e o tuaki maamani pe mo nau hoko ko kakai nau talaki o no whinanga lo mo whamo ui ngai mahaki manai. Ka ko vea ko mahui ngai ai ko e whoirea ko iana e o kua e mea ko e whakataha. Pea nangari whakaloloa ka koutui ko e mahui ngai a ko ni ko hono whakataha i ki tau tolu. Ko hia ko e visone o ko whamohi mei ulu, ko hia ko e siofaki ki he tau kolo i tonga pe moe hako tupu e whanua, ko hia ko e korisine whai ai hono. Pea ko whamalolahi ki he sea kau maa skeitari, ko hia ko e whakoloa ko whai maa aku i he. Kore pe mua ke tau hiva i vesi e ua i miko ni, ono ngea hongo fulmataha, u tau kei mo ui mo whemamata aki, whawhetai o tau malui e tamai whakara. Es whaasi, tau fua kolosi pe, e kai whiwa whai. Kalau ni o kaha me he, tau loa pe ki ai. Talotu. O toa mafi ka kua utamai whakahewani a Fiona. O mau whawhetai atu ki ho a Fio. I he ofa pe mo e tau hi kua whai a Fiona. O lawa i ke mau au sia ai whakaosinga e o wike koe na mau whanau ia mai. Pe mau whawhetai neongo e whanonga o mau whai. Mau whanonga i e kao puuri o e COVID o fulu mahi wā. Ka whawhetai, koe mahu amana kina e tuu i he a Fiona. Pea
Ke whakahoko ai ki mautolu ki he aho whakakuloa koe. O ki heni a e sea kau maa e si kau maulakanga o e kina utolu ko e taha kau koisto toku o e korisi ko kuni sa loki. Nau i heni ko uhia ke whai ha whiohi pea mo loko haki i se niki ko uhia ko e manatu ofa ki he korisi na e whai ai a hono lalanga hake e na umo ui. Ko mau whawheta ai eiki e ko e leo ko mau lava mai o whakapaea he ngahi whonua muri ka o kei whai pēr manatu ofa ke mau whonua na mau tupua ki ai. Ko mau whawhetai atu o tua ko mau lotu mau whakawhea lau maari e a whiona ke haere mai ke tau kātoanga pe mo a whiona. Ko mau kātoanga pe mo a whiona pe e toka e merino pe mo e whio whofani a whiona i he whio heo mau whai. Kai tāpua kina mai e sea kau maa e o skeitari o si kau maulakanga ko toa pei. Ko ha luku i vite nau whahau ko he aho ko ni ofa ke ao ngā ia. Ko hia ko vi sone pe mo e tau mua o kuna u whakaamu ki ai pe u whamohe mei ulu ke si o whaki ke hako tupu mau whanua. Eik whai tāpua kina mai whata pe mo e kere ko siua ka maaluhama pe kuna family o hia ko whakawhainga maari e ai kere ko eni ke whakahoko ai e katoanga e ako ni. Ko mau lotu ia eiki, ka mau ka ausia whakausinga e katoanga e ako ni tuke tāke ki na pehe lau maari a whiona. Mau kore mohui ngai mea nua whao alo sisu ka koko e ho mau whai whamo ui. Amen. Malo apito ofa ai lava e tau lotu kamata i he esia fini. Pego e ofa lahi atu ke te koe pe a te he ke hoa. E kei tau te fuu nofo furoai te ria na tau tangi he tau mis apita alamani i he esia fini. Ofa atu pa me tala monu e tawa e ki i he o miha taimi wawe ke tau ngawi whatahai. Ko whainga maare koe ni te tau hopa tai pē ki he sea o ka taha spoti tutuku ai Koris Queen Charlotte a te aroani. Ke ne whai halea tautari pa mo halea whawhailoa ki he whiawhini. Vai kona tau whawhinau. Malo. Tulou. Pamore kau hao hake. Kapoto mua tupo ha whakawhetai mua whakamalo ke tua mafi. Ko inga ka ne to whahala ko whai mai ta moui o ta sia mai ai aho o e hoa whawhiawhia koe. Leo koe whakakau nei tu mei mua. O toloi mei ni ai, ka kono whahao ko whahoko pehe o tua. Kau tau whiawhia ko toa pe ai. A tēnei ai whakatapu ki e whanau me whakamoropuna o eiki. Kau maa e whanau me whakamoropuna o hapatāpure. A tēnei ke ai whakatapu ki a kau taua eiki me whanau. Kotoa pē, me kau ngā mea, me kau tia kau mai mo ki mautori e aha koeni. Kui ngā ka mo tukutaini ka mo fia kau ngā kau mai mo ki mautori. I whainga paanga whahistoria. Ko inga koe tokoni ki o tau api ako nā tau ofa ai. Ki mua ke hokata ki rea taritari e hoa koeni. Ko whia mau peke ka hokata ki whine motuani. Ko ki whine motuani o koe ke iloi ha mea. Ka koe mea pena mo ui aki. Pe ki lakanga, pe ki tale niti na ome o tua. Dai whaaki mai kia te au, pana whai tuku i ngā, ko i ngā koe aha koe, ko koe whiawhia la, ko i ngā koe loto tō, ai kau whiawhine ke nau. Whekumi mai, ta whiwhine motua maulalo koe.
Atene whakatapu ki he toke tā, soana mui hea tau tau i hen, ka malo atu toke tā soana, ko inga koe te kau ngā kau mai mo ki mautoli he hoa koe, ka tui peo ke hako me mau manohi a koe, pea ko fia lahi ai koe ngā ke tau kau ngā kau whataha i hoa koe. Koe whina motua koe ko te lere mai me niwa fo'ohu. Pea mo tataka motonga. Pea takai whala ki he foi mana ia me fo'ui. Ha utu mo whahefa. Kai maki whanau e toko ua. Iyo. Pea atena e loto fia mo taritali lelei hano katoa peki mo tolu kau ngā ako mo kau ngā maheni. Mo ngahi i tō wako katoa pe mi a tawhaaki ngahi ako ke he. Ate taritali loto fia ki mo tolu e hoa koe. Pea ko fia ke tau kau ngā kau whakatā ko hapea ki mea te maulawa i he whiawhi koe ni. Ko ata koe ni. Koe lelei taha peo ke keha mau te kuku ha lelei taha pe ia. Ko kato e whamalo mo e whakaapa moni ka teki mo tolu. Ko hinga koe tau maulawa mai ke tau ngā kau. Ke tau kau ngā kau whatahi hoa koe. Koe whahoka tu pe e ki langa ngā ue koe nuk mau whai. Nai whai pe a lelea mo ngahi korisimua. Mo ngahi korisimua. Koe ngā kaha mea e whaiange pe a mau lawa tokoni ki e kolisi lolo tonga. Aia ka mau sio ke he taimini na e koe si poti na e whai mai me iunga na e si whainga maarie na tau fia katoa ai kau hake alko e taimini. Kuo i kai ke i mau e fia tau loto mamahi he sio atu o ki kai ke fulelei mai ai si poti he taimini. Aia pak mau ilo me iai koe uhinga pe koe ngahi nau si poti o pu ikai ke i mao. Pea koe mea na e whae whakutu me whakakaukau koe ni. Ke uhinga ke whaeha ki whakutu ke whaeha whainga paanga. Koe uhinga ke whakatau a nau si poti koni. Pea mau whakakakato kotoa ai u nau koe ia. Pa koe tari penka ki seni ke totongi aki. Uhinga ke nau koe ia ku awe me petuku me heni. Pa koe whakaukau e ki ai ki i tenga paanga koe ni. Ko hinga ke whaiange pea potua e ako i Januari. Ko stu uta i gai e nau spot koe ni. Ko hinga pe ke te langa ia ai spot ia e tau whanau. O kai ke ngata pe nau spot i ki he lele umea ko ia. Ka kukau ai me nau spot i ki he soka. Ko te wa inga pe mo mea ki he net polo mo nau kotoa ko ia. O mo whakakakako kotoa ia. Pa mau kau whataha me kau Amerika. Ka me kau Australia. I hono pataki o whenga paanga koe ni. E ngā koe mau ofa kotoa pe. Teo tau ki ako na tau. Nai mao mea e tau ki whai i lore koe he aho ni. Koe ia pe ai whamaala ala koe ki whenga paanga koe ni. Pa koe loto fia. Loto mao lalo moni a teki mao tolo ni kotoa pe. E kau Kristu tuku. Ai kau spoti ka mai. E kau korisi mua. Mo e kau ngā kau mai mo ki mao tolo. I hoa koe ni koe ngā koe fie pe whaiha pou ki langa ngā ue ku mau whai. Ka aha tau wheohi, panga tau mātupi e aha koe ni. Ofa ke whai tau pe kina ki motohi e tua mafi. Pa mo mea koe eik, pa mau nofo koe eik. Tua ofa atu malo au pito. Whamaloa ke se ahe lawa tau lea whawhilaki i he whiawhini. Ki mua pa tau hoka ki he tau whainga paangapa mo i tau patongia ke he ko ia. Ko whakawhea tu heni ai tai paanga. Pa mo e tokon tai paanga pe peheki hongo whaiako ke na mea mai ke tau te pire. Lotonga tau tartari ki he taalunga whakawa. O ko fie whakamahina at kamotoru hoi pa me ka inga ho tau ki house room o ku i he whare pe kona siwa pa mo alaman mo luhama. O kai e taha i o si lei polo ai ki a te kautoro sinematua se fine pa pe me taha i ki he sinematua tangata. Whahoka taipe ki sinematua whaisatongia i he fia fini. O kino ako sinematua ka tope siwa mo o whai. Ka taksona tane si
siwa mo ofa sile mato na tope ahon. Faha ka tai peki sile moto fai fatongia ahon ni ko kingoa ko paia imuli aho loto a pooi. Ko kulere mai pe hei o lupe awa mapa. To ako tanga ke fai ana tutu anga kawa tamai kolo kakala. Takai fala ki he taaki moya ka. Hapai masani to ako pau walu pa mo e hatu paulahi. Ana ko tau whakaanga i he te tau kamata aki e kamata pe i he tau whakaanga he sea. Pai kona tau whawhina pa kore pe ki he DJ ke kataku au tata mai pe hawhasi rotonga tau tari ki he tau whakaanga kone lele mai me niwa. Lolotonga tau tari ki tau whakaanga whakamanato dai pe e ka inga o waiki lulu hen. Tola nima, te ma wai foi kahoa hei lala koe nai ukofi mai me te ia. Te amo e kahoa koe tola nima, ka pau te ke hau o whatau hau te kite. Ka te ma ulewa ai kahoa koe kawha koe ni, koe fundraising koe ni o mai katoa pe. Ka taki santua koe se ni koe ia e alo katoa pe ke kato koe. Kau kore ke tau ula pas-pasi mai kau tahipaanga. Ya, kata ki DJ na mai pe tau ngai foi fasi, toto na tau tari ke tau mo whakawa. Talo.
Para
aho ofonga Wakaata mai mo katapulupula ka pasaya ito fonga Koe taulunga koe nu amanat ke tau hoko ki ai. Koe taulunga ia sea vai kona tau whawhinau. Ko vai kona tau whawhinau na e hu ke koris pinsalo te. I e tau taha hiwa walu noa ki he walu wha. I he ngahi tau koe ni na e koe ngahi iveni na e whakaunga tāmaki ai a vai kona. Koe mita e te au, mita e wange au. Mita e whange au, he tolo mita e te au hongo fulu pe molele fuka. Katoa e ngahi iveni koe nina e me tari koula ko toa e tahine. Koe tahine fo koe nina e ne toi hoko atu foke o whafofonga i a tonga i he South Pacific Mini Camps ki Fisi. Pea na ne me tari koula. Koia ko vai kona vulahi au pito hono ngahi tale ni ti kana nau hikfonua mai ki heni. Aia na ne sipoti pe o au ke intermediate pene hikfonua mai lewa ki New Zealand. Koia, pe te whaloloa, te tau hoko at lewa ki he tau olunga e sea, vai kona whinau tau wha. Iri pe koia e hoko at vai pea tau olunga e tokon sea alamani.
Olivia Momiken Small na ako he Avondale College papehe kia bai ni ako tupo o fefine ni o tau atai na tupo sekretari ai metotisi aya o klotong ako he Rutherford College au fafofonga mai atau olunga ai sea bai kona tau fa final malo apito
Tau te aten ke tau hoka ke tau olunga hanoa ato konsea mele alamani pita naloni hea. Te ke tau hoko ki ai te whahoko atu ai tokoni na os whahoko ki mua te ke whahoko tau lotu. Ko e tokoni me he Palestini a komiti kolis tutupu kolis kinsalo te a te aroa te a mea nonu a latini. Ko tokoni penia a nonu. Whakalea tahine luha mawhale tala monuat ke ngawe o aho ko ki paanga ni mangiawe na ko loto o kulahi na ko ibi o kupupupu. O kalahi atu mo loto nonu unga alatini. Malo. O kuyai foki pa mo e tola wanoa heni ko e fietokoni ai ki fine motua South Africa ko Ethni McLeod o ku lotonga tiu taya i apiako NCMA i Otahuhu, New Zealand Management Academies ko paanga wanoa. Malo tau hokon ki he tau olunga to konsea ta kahilia famolmole ke hokot ke tau olunga a Lorenzi Fale. Talong ako ini ko talong aya ay to konsea alakan kalon hea. Kapag to hotaan ko sista in lo alaman. Kami ako fe ay. Sabi ko kapag mao ay loto ofa ka alaman pag ofa may alaman ka motor ka to. Kapag ke fa talong alaman ni. Kapag wiya o ha ho ku to ane o mari ka alamani ka ka feo hilah na fa mo alamani polisi pa ko to ko ti mantori ho mantau na fa feo hi foro ka mo alamani polisi pa ko to ka ta hele kun salote ta to ka mai ka ka vai mafana pa hi no silan na ma ka vai mafana pa hi pe matori kun salote ho mantau ka ka uhi te kai ke a alamani o sui mato ki fai wike ko alamani a me kau fa mo ai vai mafana alamani kono kau ke mo alamani o smua pesio la mele tomo mo o ura ki kau ia i vai mafana ai tinta na ka me ko pe he ko tanto tanto ka me a fo vai mafana no sinai me ma pe e kin sano kai ngatai tai fo ke ko ni ko mata por el ahi Naka whakala ma o peho ku kau ngā ko pesiola alam mele tomo mo e otu koi. Whai e kai hoa tā, se kai nga tore whawika alamani, ame mea kai ke roko alamani he kai piyai. Ate si alamania ki pantere, ka mea kai e nia o skai na tohe roko alamani. Pakoi ako mau fie ki mau tonu, no molo peko alamani he kei tita kun salote, koi e pendo kune whakahoko i he siasi, ka mo family ko eni o kune mari mai ki ai. Ka ko mau lau tā pua ki ai. Ko hi ka mau ha tiuta, ka mo ha fefine na teu. Ti ka ngata pe i he family ka he fo ki he polisi. Ko ia ku ofa mai alamani ki sea, he ke ka mau la ka ko to ape, he ka tik monton, o ko mau te fia ko e ofa mari mo oni ko fai ho tunga ane o kune i he ni ai, ke fai e ta alo a alamani. Pada te o puia ka ofa mo ma ata ke na mai ka tu pe ke hau tunga ni fai ta lunga ala mai. Ko hi e si ta ka pe ala mai me fare maha ki o se lai ia te tau to. Ka nga tai si muy ma ofa so ve ka me na fa ofa to i polisi ka ma to. Ko e fias ko to ata ka ya ofa ta na ko ma pingi ta ta he la ofa ka mo. Me ya ofa na fa. Ko ya ofa mo mai fakakato pa heni akau wako o alamani ko ofa kalauka. Ma mo ofa o na kau fakata pepa mo alamani i talunga o ahon. Kaya ko ofa karon hea ofa tupo ka mo ofa kalauka o ko na
nau heni ke whakakate tālua a alamani. Malo o whātu. Inisi hau peko whakahoko. Manuia foke kolup koni ko hi ko mau toke ta au ne whakawata maki pa mehe le tio Samoa Aotearoa. Na toko ni mai te tuwaki ai aki i whenga o ahoni. Pea hikai tai o to ihe ni pea soana ke poupou ki whenga paanga o ahoni. Ko soana foki ko e taha e ka kore sutuku me kore skinsalote. Na e kau e he monu ia i he whakawhekiki whakataha pa mo e whana wako me tonga high school e ngā skola sipi ko ia
whanau ako me tonga ki o mai o ako I Moringa. Pea I ahoni, o ku whiawhia e kore sutuku ko hui ko a usia e soana e tuunga maalunga koe ni I maa e oe apo, o ku ne hoko ai ko toketa soana munu heata. Pas mai ia I Tasport. Kataki peto tau ase atu. Koi ki tau ako koe ni. O wha mo Naomi, o kente mo mo ua. O ku mau manu ia, he mau mau a toketa soana mui mui heata. O pas me ka soana ka melana. Soana kataki mai soana. Ko soana na toki mau a hono toketa. Tau ku mau whakakaua tāmaki he ki tau wako. O kui koe a konga. O ki kai koe a longa. O whanua whakalelei. A konga. A-K-O-T-A. Tohi whakamauri. Ka whakaloloa koe o a konga. Koe a te aroa ko Lisi All Girls Association. Yo whai atu ki tala noa ke ki tau ako koe ni. O ku mau lau tā wake tau ako koe ni, ka mau mau e toke tā. Ka kau tui pe hoka ki tau ako koe ni, ka fuafua I kau tau ako ia I New Zealand, ke le sisita I he pureanga New Zealand. Ai ko mau aho mahi wakon koe a ko wa whakanou. Kau te whakamana tu atu ko mahi ngoa. A te aroa ko Lisi All Girls Association. Ko hika ngawe lahi e toke tāna e whai ke whainga ke le sisita e tau ako koe ni. In whonuani ke whakalau e mau mea tuka tope o ku mau whea mau te mau whai. Paku mau whiawhia he mau e toke tā, paku mau heni ke whai hatau o nunga. O ku mau, o kai ke mau toko lahi. Ka koe konga peeni o ku nau atahe a honi. O ke a pesiola. Ko lila. Ko palo. Kalonga koto. Kalonga koto. Ano mau heni. Mai ki teki e tainto ke tā koe taha awhi. Thank you.
Christopher mo manatu mo laka mai kiloto. Pete o wangi pe ai mai ka kia Lorenzi. Kene fra hoko atu. Soke ka ta pa nga o moya. Tuku mua ke u whanga te whataku nei whai mei mu ani. Kau hu whanga atu ai. Mahalo pe kusio mai a Mereane o. Ko toki asi pe he sipoti. Mereane mo Waikona, Sandra. Ko mea pena blava i tun sawa te. Ko ofai na lehanga whima o pe hoku ulu. Pe a go. Ko hawe ahoni. Ko moone lau ai motua. Ko toki tahai a masila mea. Pe a ko tala mai e luhama, ko luhama fok ulahi au, ko pure fok au ya luhama. He si ya siwa ia pa ko au fok ko fok e ya luhama. Pero mea ko lere mai ahoni, o ko foka malo lahi atu koristu tupu. He ke tala atu ta una agi kun sara de na ke ilo. Konfu, I'm very old. Katalatu pe me ana ulava kuin sarate. Me he form 7 ki form 11 na u sipoti pe me aho na ukamata ni kuin sarate. Au ke aho na ose ni kuin sarate. Pena e ma o haku me tan ko hange ko Waikona kana ma na ulava ma o loto ke fofonga e kuin sarate. E tau ilo ko tau pe ko kuin sarate ko korisio ku tau pore aki. Ko korisio ku tau pe te tau au ki fe pe ko fe tu ke ko au ko osi ko toa ko mari palangi ko mea ko asi palangi ai. O fa ta puni hongu tu he ko e ko osi ko tau mamani he takai. Ko tu pai ko o man ko fenga ko ya ko nga fo ko mari palangi. Kai ke mau ha ko mo ne lau a motua. Lau e fika mo lau konga hala. Ko mea pena ulava i lo Waikona, Sandra, ko sipoti. Mereane, ko mea ko fia lahe tau asin ki tau whafongai. Mo tau pehe ko korisi kuni sa alote au. Ko korisi tutuku au. Ko teki o Christopher hau ki heni.
Ko kui foki a Christopher, hau ki he ni Christopher. Whakita mai whiwhine o te mose so mai ka Christopher. He te whai loto ka. Mere ane mo ka rasi. Mo te mai koe, ko hoku te ki ko wafe. Vai kona. O whalahi atu ka mo tolu mere ane. Mere mo tau fulaka. Tamai ko pore a tau tolu neon pe koe ha mea tau lava. Ko kuin salo te koe, ko kuin salo te ha mere ano si o mai ki St. Ken's, ele tamasi I. Ko asi ai pe mai a fefe lora he asi. Ki St. Ken's, ko tanko mea fuko pala ni. Hau ki a la fua e ki sinkon mo la fua. Hau ki a la fua te tau o lunga ka toa. Ka koe a honi ko fia ka ko whawhetai la ki o tua. He hanga he whakatataha I mai ki tau tolu ki saipe ko maata mo ofa. Ko peang bena I he na alamani. Ilo le alamani tau whikai a pe tau lere ka alamani o kumikai ka alamani. Hange peha tau whae, hange peha ta toko wa. Mea ko toa pe tau lere pe ka alamani o kōwari pa lama pe alamani a whae. Whakaapa lahi atu he tau wako ko toa pe. O whalahi atu tau anke tau mao ha Christmas fia. Ka pau te mo e vangi hafun pei mo Parkland Beach mo a whenga o api ke ki talato no whika hei a o mau pea o whae. Ka kei no whoko ko mari pālang ba where mau whakakuri o. Toki hau ko kore ka Christopher ke ke talato no whika. Ako o whalahi a tawangi mo mau ka tau whou fia mo a tāpu aki. Vai kona mo Sandra. O whalahi atu. E sai pehe ko eri. O ilo whika, toki tanto o tape tau please. O whalahi
tau olunga alo lensi fale. Tau hoka tuan ki he tau olunga tau fafonua. Pea mo whangarilo fonua. Como mau pe como lava magiata. Pamanato pe o ki hene tau tikite lulu. Aia mo mea mai pe ki te pile koni mo a ko kafa. Kafa tonga mo on. Pulu. Pea mo e kahoa he lala. Tola pe enima ki he tikite. To e si pe tikite pea osi. Koia ko tukok fanong mai. Balong molelei, kiora, haere mai, dalo salama, aloha, kiora na, pagalo salahiatu, pula minaka, nihau, salama paki. Kole ke umufanga hefratapuka tamwe. Taimi ko ni ke saya ko haki la velave ke talunga ko ni ko. Talunga ko ni ke talunga ta fa fonua mo se fanani. Ko e ongo uhiki ko ni nanai ikorisite o faena nana kawe sipoti. Wa se mabalu nana koula longa. Mabalu ki he wafe tataha. Nana koula ki he ngahi ta ukoia. Neongo na kai te wako i korisi. Ka koi ahon ko was koris tutuku au i hipoti. Oko ofa atu kia tek motolo no kotoa. Koe lere mai e ongo ki uhiki koe ni. Nei lave anga o tonga kolomu aki eua. Koe ane takana utoka ya opia ya ofala ya tu ke tek motor kau sipoti tutuku atawange peke mo mau ha fia and Merry Christmas, love you all. Lau kau angai ai toka Ini salote aho kofoa Wakaata mai mo katafofoa Ka pasai e tafonona Bye.
kolisita ko tahay alfae alfa na spoti a kolisi. Kataki ko taolunga pe kumao pe kumana iko sama me ata tapi kita ni ko kita hoka kita olunga anak kau fusi kamono yang tehina katua famole mole kakelava mai kiloto ke bahoko taolunga taolunga koni komilika palolo tulikaki anak kau fusi baisima ayahku anak kau fusi ko tahaya tokon tahipaanga pena lele ihemita tahafe ni mangeau hesipoti iai mono kitehina ko uluaki kau fusi hu ihahau tahiva hiva taha ke hive hiva na nelele ai ihemita tahafe ni mangeau mita valngeau mita fangeau pako kiva ekoni ko kiva ekona kata ki uluaki o lava mai kimua ke bakaya tu ai matanga ke tekot kana to lele foki ihemita wangeau kai ke ngatai na kau ki he lele fuka mita fangeau iai mona kitehina taha kolisita kau fusi tahiva hive hiva na lele ihemita valngeau kau mita fangeau te kau foki ki he lele fuka mita teau iai mo te kitehina fika fa ko hai televisia kau fusi paongo te he tahiva hive hiva na kapiteni ya uluaki mo wakame ko uluaki ni okutu watu meimui na ne to tiu tafoki he kolis pensalote pe a koya na kapiteni esipoti he tahiva hive hiva ia iba mo kitehina fikanima ko ai kau fusi sing aya na kauya ke fakakai kai koia na pamu manava pa meitua ki kau sipoti pa mo kitehina taha ko polohiva kau fusi na lele mita valngeau mo mita fangeau ko bakai hifo ke kau tau tehina ko ni na nau manava loloa ko hinga he na nau lele hinga event ko ngahi mita loloa fangeau valngeau mita hafi ni mangeau tama ye facility check famolmol ok nau kau fata foki pa mo nau fae ka ko nau kui kolisita pamalo atu fae ko ni he lava mai ke popo ke pa nau Iki hamo hava mapa te atu ihano sisilala ni maile
pek mau tahu nga pakai tete umai. Koni milika pepehe ki he whanau he aonga opito ki spot a koris pensalote. Teke tau hoko atu oku iaipe ai ki whakamoko me mui paka whaamu ke whamoremore pe ai hoa whewhekau. Lusi la katoa moritika ke tau pakiang e tau mea tokoni ko uhinga kuai ni ihi oku nau lawa lawa fatania kata toko malo Eiki ke tapua ki aene akai kuofoa ki ofarai rimei helangi ke mau mau fiu mo pahi he wiki te koe. He ku mau ilo i whapapau ho mau toko niok me he afiona. Ko wholwhola ia mo stame ke mau tangaki ho mau fofonga ke ngahi mo unga. Ko ia hau me ai ho mau toko ni. Ko mau toko niok me ia sihova ai na ke ngahi e langi mo mama. Ko whawhetai anga ia ho mau loto mo mau lau marie he ahwa koloa ko eni. Ko kamata ai katoa ngā pe ko whai pe mo e fofonga fitaa e kau whewhine pe me he api ako tupu ako kuinsalote pe ako whai e langa i manatu isa ko no hua pe ai hiva i kai ako toko mau pe ako manatu e taha kotoa ki foi mani oke ne whai ai e whina se aki neongo ni kano kovi kana i kei kiki aki pe merino hangeha whakakata hono whetei ke aki e ngahi peleti mani oke ka aku hoko ia he ahoni ko fufunga tāpu aki ku hoko ai ko ngahi whae fita i he ngahi mara e kehe i he siasi, i he whanua, i he lotu pa moe whamili foki. Ko whawhitai anga ia ho mau loto mo ho mau lau marie. Mo ni petara noa e whae fita o ku ala nima koe ki he tunga mo pe lohi koe ki he mistini filo. Ko nima tatawa i pe koe ia humaki at ki he masiwa. Ko whae fita ia ahoni o toi whai pe to'o pe moi kuku ko hi ko oho whanonga e aho mau kore haivi mo hatapo aki whai tapo i kina ki nau tolu na nau teitewe o whani ilo ai aho eiki kau korisi mua mau inasi mau kau whatahe ni kau whai ako si ngahi huse paaniti ko kau matapule ko kau sipoti o korisi ko kunsalo teti mau kore ka to inasi ai liliu mo ai ko hakoto ivi mo hakoto tapo aki ko hiko toenga ngahi whatongia e ahako eni ma watu aki mau tolu ke taloni ho kelesi peke mo ka mau mui ato whakaon ke whahawhina ngalo Yesu sukalaisko alo kako mo mo ui amen Ei pao ihe whamoremore atu koe na whae ko sela koe na tangata e ki ko veili pao ihe wawhetahataha ke wawhetaha wha na na maua e koula pa moe siliva
I sipoti. He wafe tahawa, mo wafe tahatolu. Na nautokiki mai ki nusilani. Pa he wafe tahafa. Na natoikawai ki he spoti ki he shot put pa mo discuss. Okuna kongo mahanga fokoni okuna mea ofa mai. Kena ofa aki e totongi e faitahe ahon. Malola ngatu ki he tangata faita. I he ui whakawawewawe atu he miniti whakaosi. Ke ke nawa mai o tokoni mai ke ki whatongia o ahoni. Malo au pito. Whaonga pe ke tau olunga ka mea. Tama te tau ki whawhasi. Ko hinga ka e... Wamamalo he kau pipiti. Ka umaa tangan sono. Olunga ko si Sokahoko. Taolunga ulaki ko taolunga ya asea ko baikona taupa pinao. Seunga ya mo paanga etahafe ni mangiao tahanima. O paspas mai kiai. Tau olunga hono hoko, tau olunga ya amere a manipita kalonihea. Te unga ya mo paanga tahake ono ngeau whanoa. Pas mai kiai. Malo apito ofa. Tau olunga hono hoko, tau olunga ya toketa soana mumuinya taka umaa. Kulupu koia konga. Te unga ya mo paanga tahake wangeau ni menima. Tau olunga hono hoko, ko tau olunga ya Lorenzi pare, ena kahoko e Christopher. Te unga ya mo paanga e wafe. Tiao tahanima. Panga wafe tiao tahanima. Malo tutor. Tau olunga kon na tok osi ko tau olunga tau olunga kau fusi sisters. Ana pamono ngahitehina. Te unga ya pamoy paanga tahafe ni mangiao. Tau olunga ni akinau tolo ay tau may lipa pa may Christchurch. Aya korusian ni efektuani. Nesisita may paanga tiao. Da mo'y paanga evalungiao. Tau kokiay pa mo'y spot ko lisiperi kiyogi. Te unga katoy mo'y paanga hilangiao. May Christchurch, Luciane kaumai na kulupu, paangay wangiao ke top apa ke nata olunga ke akako tahate. Malo au pito. Dami pamaston no opiaya ana fonoteu. Samate.
se tatari koe. Ka ai ki tau. Sa te tau hokorema ke tahane tahine sipote kolisi. Ko te siot pe foki ki he taha o kau sipoti te o sisiolota pe kita ia ki he mana e te whaiwa. He momosi mai e lere hona whakiwa e. Pako tu atu ai tahine ko ni neongo ko hiki pa me sino ko ya na trainee ake lere he kolisi. Atu ko pe ka ke na whamatala ia tu ine event. Whawhetai ia sihowa o tau lau Mārio. Mo ia kotoa pe o kia te ki tau tolu, o tau whakawheta, i ono huafa maa o mia. Kore ke u whakamalumalu atu, i e tala whakatapu ko whai atu me i muani e kere koen. Kai tuk mua mook, ai ki whainga maari e koe ni ke whai whakahoharea. Neongo pe o kwhewhe, ai whakahoharea o amanak ke whai, kai hange ko ia, o tau ilo i ko tahine kuin salo te ko talatu pe hame ake fai ko osma te pe ia kia. Pea ko ia foki off. Ko hok to u foki a offa. Ko bak mo sio mai motor pe ngarere taha polisi. Ko e na te whakakau ngata maki e koris kuin salo te. Pea ta ko toa pe une ilo au. Lan pulu pe mea katoa. Kapau na lava e whetongi e toto he waipe. Ai toto e tamai koe blue. Au kos blue pe mo tau toto e tau. Pea leongo nai kai ke iai ha mea lava e koris kun salo te. Kana aku ilo, maas, e pereri, koe aho fie ia e kolisi. He koe ngau e rere ia na aku whai. Koe kurere, kai fie e mataha. Ospe ko ia. Ko whahau o nofo ia. I he office o man whau kula. Kono ui ngā whoki. Ko ki nau tolu koe o kuna wanga maheni ki ai. Koe kalas ko wanga rere o kuna woki ai wako e miti. O kuna wako e ngahi mea keke. Ko kui ngā ko mereane waise re toloki. Pea koe kurere mai pea mehe kolokakala. Tutuanga kawa. Fupua ko whanongo tala noa. Takai whala, ki he wao nuko nuka mo haa sin. Pea, ko wafat, o ko sio atu ko mo whanga ki i fofonga. Tahine ko vai kona fok mo au wha au mai mei tataka motonga ki he sipoti. Pea, ko vai kona ko tahine, te urea iai he na e. Osi pe hanga hita usi, pea hiki mai a vai kona ki usila. O tahine spot Maria vai kona tau. Tana tau ilo pe ko tahine na pore ai ko riskin salo te. Pe ko ma fa o ko ki kun salo te na ke ma ko no fo ma fo. Ma to mui mai he pasi. Kai fo ke fa hasuto na ke fula he me are. Ma wa to mo he ape ki pe mana tu e vai kon. Ai ki to wa ko pe vai kon na ko to akase. To akase futuna ko no fa mana tu mai vai kon. Ko anga e o ki tau tolu e aho ko. Koe aho ni ko me arere ata pe me arere ata fe tu foke mreani me arere to. Pea tau manatu ki ai o hange koe tala noa na e whai ki mua. Koe ki fo i mani o ke ham. Kana e si pe kana tau fe mori. Ke mahino koe whanau ki tau tolu ai kuini. Pea ko ia, malo e langa ngā aue. Koe whakakau koe ni whakakau maolunga. He kune whakamanatu kia ki tau tolu. Tahine kuin salo te ke tau tu mai o ala. Pea ko ia, koe ki talunga, koe ki paanga sisi pe. Ki fo iua, mo ki fo inoa e tolu. Pea, ave leongo koe peo fefe, o koe whake ki kulupu, o koe pe ki kulupu o kou, koe ki fine mātua koe ni tak whake au he kou kui ka nau iko ki nau. Pea koe ki kulupuna e o mai peho mau ki hingoa. Pehe kai ke talat pe koe na e mau hingoa na mau loto ko. Koe ki hingoa e kulupu koe unga pete ne lau. E kuneongo pe fefe e tetu pe unga ka ea uki he tau mua kua uki ai. Ato whalai ka ki mau tolu mo e tala monu. O pe ai ki whatongia te urere ki ai. Ka kohoku loto e tuku pe hen. Toke tā, he kai ke koe ti
isko whakanai kalap. E sio kai koe whewhine ako makia. Pea koe ako ofalahi ata ki mautai, mo e tala monu e Christmas i ofa malo. Malo pito Meleane Waisele. Tokoni Kawamoto. Sekarang amanatu kopi ya upay Meleane. Meleane Waisele, ko fama lahi taha, fama puaka lahi taha ye o kalani. Mo fema o hamo puaka, mo kota mai, ya Meleane. Paka de mai, fika fetuta ki mai ke kusi poto, ka oa. Malo au pito Meleane. Ke tau honga, ke tau olunga, ayo mo fayako tutupu, ay ko lispinsalote. Ko wise tupou, hau pe akui, ya mo viena hau pe akui. Kake ngatai ko ngo kita ko ni na toko ni lahi ki hono te teu I ateu ngata spoti ke na ofa I au spoti. Tama te na kasi DJ. Go,
Lola PA. Kolola foko e tahaya kau sipoti i he track field events. Aia na elele i he mita te au, mita wangi au, pia toi he tolo foki. Kake ngatai na kau ki he lele fuka 4 by 100. Pia ange kau lola ke ma upe hosino lele mita te au. Pena e me tari kou la foki. E tai mi koe na spot ya i he College Queen Salo te. Kake ngatai na kau ngā spot i mo ulaka fusi. O nau ma wai ai me tari kou la i he lele fuka. Koe tahine tau olunga ko Lisa Pesi Koka. Koe ki ofefine pea o Lola PA na ilo ake kolisi. Ko Lola PA Koka. Malo DJ. Lisa Pesi tau olunga mari e ahoni. Te tau hoka tema ki he tau olunga e tokon sekretari. Ai ako ne Lisa va nuku na iloa aki he kolisi. Pako no hingoa he taimini ko ne Lisa va nuku mahe. Ko ne Lisa fok na e kapteni i he tahiwahi no i he spoti a College Queen Salo te. Ko tahine na lele mita wangiau, mita fangiau, mita valungiau. Mita tahafe ni mangiau, pia toe he tolo, pia toe lele fuka. Me he valu hiva ke hiva ono ko ngahe ta uye na ni spoti a he kolisi. Kai ke ngatai,
Na ikaw nga spoti foki a Anelisa pa mo ki prinsesi na ilo ape ia he kolisi ko mata ahosi. Peko prinses la tu fulpeka. Aya kono kau nga spoti ni. Tapu mo ya fio tau kakapa. Okune au niu. Mo whakaola ai aho whakakoloan. Kia tulau pia mo la ako unga whonua. Okune kohono hua wha ko tau o whaangai. Isa tahine ko kunsalote. Kai tulau atu he. Pea ko whaapapa tu ke he korismua. Kau mai kau laupa anga koini. Kai whaawat mua e mau ki ofa. Mo whakahoko atu e mau ki tālunga. Koi ki tālunga koini, koi tālunga Anelisa mahe. Kau ku mau loto pe e ki to'u koini o kau ki Anelisa ko mau ki tia anga ia. Ai tangato Aotearoa, ex-students. Ke mau kau he pue foe ki he tālunga Anelisa. Uia he ku mau fia anga, ko ki tō koini oktore ka whau. Ka ku iai ai whaiako, na iai e whaiako. Pea ku iai mo matapure. Ka ko e honi, maalari o e ho ku iai ai me mi passport. Ka ko mau fia anga ia ke mau kau he pue o e aho koini. Whatawange ke tau kau kotoa pe i he fia. Pea mo e maalari aho koini mo whawhetai ki he eiki. O mau kau whataha mo ki tō koeni ai tangato. Ko mau, o koe ho mau ki moto. Ko mau moto o e fiu he whailelei. Pea o kuto ia me he koheleti wahe tolu vestaha ua. Ko mau moto ia. O ana tau fiu he whailelei. Ka taki pe mo ki taki ke au. Ke ngata anga. Ko mau fia e pa ko to taha ne whafofonga e mau ki tālunga ko o fefine pea o Anelisa mahe. Ha ana tālunga ko ni. Malo aku. Lanu e moana o totua o whatu.
e tonga Kui ni salote aho o fonga Mai mo kakau fuaka Asaia e te fonga Lanu e moana o totua o whātu Sandra, Esrelita Fifita, Whakanana ni whao. Lele mai me whalawata, whalawata, kolo whalahola, kai whala ke sia ko me yongo, utulonga a oi hau. Ko kita lunga ko ni nawi kun salo tepe bang taha kau he sporti he bang tolu o si pe ko sporti bang tolu pa mau pik foto apa iki New Zealand kai ke ngalo ya aki mama da ma ko si ya ne o pe kwa pe fe ala fua fatoia nama whakakanga tamaki mo hoa I Kuspeini he ko takai whala whoki ke whanana ki whuang nama siasi ako ria hona. Pea koku anga ema ngawe nai whai Kuspeini nama holoki ai awahe wahe ka nai whai ema whukato anga lahi a ria hona nama Palestine ai. Iyo nama hona? Koe MC oi aho, koe tama atere. Koe rea taritari oi aho, koe ko whekau politika me tolo. Tai holoki au pito a wahe wahe, ma ko kalama koe ni. Ofa te mako ha mou fia heki sanga I koisi. Leo mo pe wanga fe hatarita ko ia pe mai. Ko le ke ni cheita mai pe wa fas ali hona. Ia hona kiai. Mo tol kona nai, na ko tangata ki dia hona mo. Lava mai piloto ata.
Pam que flajo care va tau lulu taimin. Sai ana sei ni que ange pe que asenra que lava tu moia. Ave que se acaba. Korea que senra que lava que que toho e fica tenema o ai kafa ta mo e ko I kahoa e la koe ni ngau e whakamea aia a senra kana ana a ke Fica aí, fica famalo. Tu kupea mate pire. Vai ficar favalu, ini a koe ni tokon tahipa ana vai sipa. Korea tu kia, mirika flamore que lava mai que Kita hako kena ko ngaya ko na faho ko polisi ko ngawe framea. Malo central. Malo kahoa. Kore pe que ufanga tu ihe fatar ni kana sa ki ai. Kau fangan. Ko wi ka hawa tu ai. Ki fakalia koen. Pea neo ngone os o mai e ki tokon pea me he kiwi petani. Ai a ko tau koe ni ko hiva noa. A barufa hiva noa ia. Pea ku kau katoa ki ai tokolahi. Ka koe tokolahi taha koe ke naulava mai nau se moi kini. Ko mautonga ni maulava mai neo ngone os o mai ki tokoni. Kau kia e mau me mi pai ua o nau kau ki spoti ko e mo tamasi poti rere I taha ia. I he korisi, I he taimiko ia. Pea koe, uhinga pe ki whakarea koe ni, o kuna loto pe ke toi taha peha ki I fas. Neo mo nagai ke taha whakaukau pe he, kai taha peha ki I fas. Koe uhi. Na toi loto maha whana kau tahine, o toi ri mai haki koina. Koe hi ke whakarahi ake ki mea ko tuku mai ki he repa. Kore atu TJ, taha mai haki I fas. Mai mai toso! Ka hawe ka whiwhine ki he o riri haka he ko uhinga ke whengai ki mea. Malo au ki Oh,
Ko kol fa mole pe ko la ve pe ko ma uloloa. Ko alo ngahi vakalalahi ia ka tuku mua pe ke hawa to o alo ahoni ta te tau kau ko to pe pia. Ko le fa mole lahi atu. He fa fotunga ahoni pe wanga fe. Ka mo oni lau kai te tuku halele ko tau o singa mali e pe. Ko kuingo ako Lucila tonu katoa. Pe ako lele mai pe me fua motu. Te taka motonga kolovai. Molitika, pe ko takai fala leva ki motu a pe me he. Punga vai ko fa toto pe me kolo hapai. Kolo kiai. Ko ki ngahi tala noa ko ngahi kau spoti ko track event ya. Ko au ia na ia field event ya. Na kau au ia he kau shot put pe mo discuss ko ni he kolisi he ta na kau ai. Pe ko no whakaoli, ko tau ko na hua i o sipoti, o ku fua foke mama whai. Pa ko hua ta o ko tupulahi, pe ko whakalaka ma pe awia, awia ki he grade hoko, ka pau na hua teu junior ko ala intermediate, ko hui over hok mama wha o kuia mi hokulahi. Ka tau pe sipoti mo net polo na whakaunga tamaki ai, luha mai mau whai ako net polo. Pe ko whakawhiawhia o pite ahoni, moni pe lau ko si pe lele kai haka he kai tuku. O falahi atu ka tek motol me kau kolis mua mo kau kolis tutuku ko toa pe kau sipoti kau faya ko sipoti kau fi ulu kau kuki kau ngahi pingi taha ko toa pe kau fai mili mo fai tafi na ngalo. O kai ko tau toria te faiva pe amo a telesi o kai teu e kau sipoti kun salo te ko te puna mai ai fai ako o whakamanatu hono whana kaloni tako e ko tu tola e mo si ai nahi taimi ko ia. Kana e kei foi number 1 pe aku insalo te taimi laka. Na e whaka o ofa he me ako toa pe. Ofa lahi atu ka tek mautolu malo au pito. Ofa atu. Kita
Ke taimi na kwa ingai na hoko ai ko stai no ko salo te. Fitu tolu ke fitu no. O ka ho. Ke fita no ati. O ko ma ho ke tamsi me. Tong high school. Pera. De forma tala yanga. Ko taimi na ko. Wa ingai me. Pera. Ko ku to wa ko tani ko alaman. Ko mena ni si para hau ka ngai ka tia. Pea na fefia la pa trango koa. Toho mai apa anga ke wal moia. Ke ko me en na ilo ia o fa lo final. Kono ba e ko skisa. Ke fo matara ke le ko ti na ma. Fit ngo fulo, fit ono. Na hanga yo ikuna ai. Ai re ko te tai ne me tong high school. Ko asna te mata. Na ma to I he tolo. Ma to mit ke senior ko tau fa o se ko ri. Pea na ko I ma to me ko sko tu. Tama e tarial. Ke si pe tarial. Ofa. Ke kai e ko ma chi ana. Na ma so ata pe ko. Asnat matan. Ya sus pai ki. Kau la iba e. Ka ko talan. Ta tok fa te pe. I lo tomala. Na mafakataha leva o makau fainolo ia tona. Kau tahine kunzalo. Tahime ko na wongo ia fehala ke ba tahine tong high school. Te o falo. Ko ta ki me lai. Ko le ko ti ban ta we fa na ma we tahine mitset ala ke tini. To ki to o pe ta ba si. Na nge ka ba re ko sin sa te me ko ko tu po. Ngau ma ona ko fa. Ko mena ke wongo ia. No to ko vi fo ka tong hai. Ko mui ho fo ko ko. Ien me afa. Ka ko na usio ma ka ka na fi ti o ma. Na na tangi lo to mala e te fai va. Ko ngau e hai. O fa lo. Ko ia ko fi ka fi ne mahalo. Mahalo le ati tau ngau. Tau mana to fo ko skin salte. Amena tau tu ko ai. Alanga tau mana. Ikai ngalo te ta tolu ha tai. O ke os. Ko to ni ka tai te te mana tu. Ko alamani ke. Ko ia pena malai nga tai. Ko fa malawat, ko fa lahia si ai via ke fa ha. Ai ofa. Mon yang awen fa ko sa. O fa lahia ta ke motor ko pa. Halo, sama apa?
Ai tola he te pile he ne tō lawa mai ke vete. Pea koe ke mapuke puke ne mawhana. Pea toi loto pe ke te whahoko e ne tau olunga. Whamaloa. Maloa apito. Ko tau olunga hoko te tau hoka ki ai, ko tau olunga a bea tol tau. Ko bea foki ko e taha e kau spot he ko liskuin salote. Mono ngahi tau kete. Nana wako pe he ko lisi. Nai hono tau kete taha ko plista tol tau na makau na spot he ko lisi. Kolile bena kai ke sipot. Kako e kau tau te hina ko ni me he funga ane taka ko kau tau te hina ilo apito he sipoti he ko liskuin salote. Pamalo atu bea i he popo mai i he sipoti. DJ ta mai fasi. Mole hasta ko fae avea ko plista. Ko taha e ko spoti tuki mo he kolisi. Haka spot na ke kawai line. Matonga tau te keo ki he tau olunga a vea o ku kei to lahi pe tau. He ke ui aki motor ka mo mai pe o whakahoko mai ho mohingoa. Neongo ko o si hiki tau hingoa i he tau lisi, ka mo mai pe whakalea mai i he maa ho tau olunga. Koe kita olunga hoko, koe kita olunga ia koe ofa. Ofa ki he kau i kale ki a asipa taufa pea mo ema Olivia Fisihoi ko ngoti ta fokieni o kuna uki mai a kau sipoti tutuku pe me he i kale. Pea o ki heni a ki te hina kosina ke ne whafofonga ia to e kita olunga koe ni. Koe ofa pe ke i kale. Mai o mai se ni tiki a te aroa. O kui ai foki pa mo e kiu tataha ko pulotu puloka pa pehe ki a whakau tu uma fileo.
Pea mo filai te whakawā, ko filai te whawā whoki ko e sea ia whakakatoa ki he group sipoti ko ni Amerika, Aotearoa, ka umaa a Hawaii pa pehe ki Australia. Aia ko filai te whakawā hifo he taimino. Ko e grupu ia pa me Amerika. Ko le atu DJ tā mai pe ko hawhasi. Paki hena sina. Mo mana wa ofa mo laka mai ki loto ki ofa fonga i ofa ko e ni. Aia o kau ke grupu Amerika a ke asi pote ki ka umaa a whale me mahe. Samalo atu he ofa loto. Hola. Sontane. Tengah mari paho kata pe kita alunga ko inga ko kita reka te na mo. Mere kiti mo luha masi mo lama mai kiloto. Ke falta ta alunga. Lah foki fa ai ka spot hena na mo he tolo. Ko taha foki ku ngahi event ko he korisi ko he tolo. Pea moelele. Pea peke ngatai. Neke te fusai psikoti. Ko hinga mara ko kunono. Kana na ukau pe i he whaonga e tare ni ko ni i he korisku i salote. Pea uhoko ai pe o whaiako. Pea notonga whaako korisi. Na ukoko pe ko e sekeritari i he komik spoti. Toko ni whamalo sino i o whanau spoti pea kai ke ngatai. Na aku hoko ko sekeritari ki he ngahi spoti koe a ngai korisi. Pea ma o whainga mari ai ke whaafolao atu pa moe ngahi tim sipoti ki muri. Pea toi hoko atu ko sekeritari i he tim sipoti whaafonua atonga. Pa whaafolao atu moe ngahi tim aterita ki muri ki he sipoti. I he mini games ka umaa ngahi te auhi ai South Pacific Games pea moe Ea Pacificina whaafahoko fisi. Koe taimilahi foki i he whatongia ko ni neongo na te hiuta he korisku insalo te pa te whatongia ke ta whaake sipoti. Kana whaafolao pea moe ni ihi. Koe kau whaiako, koe kau polisi, koe kau spoti. Kau spoti ma atonga, national. Pea
Ko inga ko no teu ina fai ke te kita he polis kuin salo te na lava ke te folau molo mo kakai na fana wako ko tai mi ko te foki ai mo kina tole he ose ase au hi mi fonua ko ya o ku te sio holo he loto wakapuna o kakate tivi na te folau mo ya te ke puke na pasporti te mau foki ko tape ki tonga ko me fa fia ya te mau foki atu tok me ati mui me tari mo ola ka na ma o pe mo ko taha be ki tare ni ki na ka wa ke sipoti pe a ko tara no ko ki he tolo o ku ka we na ko ni a fo he tolo e wanoa he tolo wanoa mo me a ipe ka mo mo la te ka talunga ke mo me a mai ki lo mo mea ipe ai fotunga kolisi he taimine o kukehe o apiako alu. Si space ke to e whakakakato ai e foi he tolo tonu ko ia ke whae ako. Kai kehe, ko ngā ia na e race e he group sipoti ko ni ai fie mau ke aha he tolo lelei ke whae ai training ai kau sipoti. Ku whanga whataku, kai tuku e a whaapuna whakama opo ke he tolo. Mahalo kono kare to tonu. Pia ikai nga tai nai ave moe le o ke kumi ha fa ko sipoti ko hinga ke ha o pe ta fata ke tokoni kono toka ngai o sipoti. Ka mo fasi manawa o. Ta mai pe fasa o fa. Oa ko punake. Ko e ongo ki tamai koni ko luhama si ieni kau potu mai pia mo mere manawa ofa ai mo mata kakai lanu e mo kuiheni foni ha sonatane tu a ofa si hoi ko kito ngahane pena e kau mo ye kau payako te salote ehe ko te tamasi pulu sate pulu ko ni kau peya e ko hai ko ke teu yo amigo tantari ko to pena mai
Malo au pito lava ki tau olunga a Merikiti ka ma luha masi ke tokoni ki tau sipoti. Te tau hoka leva ki he tau olunga a Tiani Noa Fihaki. Tiani. Atu peta ko ke talai. Kore ke hufara whakatapu, kai atapua mo oku e ki whainga malien. Ka taki whakamore more, he kuhu tō mui mai. Ko tāluen se e kufuhu mo kumotu a. Mo ngā au e mo hiko veve, whakotoke o mai e ni e ku totongi e ku hiko veve. Whako kore whakamore more a. Na e tuku pe a lotoni, he koe kolisi na e whai o whahai. Wen, whine mo tu atu anu. Neongo na e whewhe ki mata e sipoti, kana e whai pe ki whakafofonga, he ki api a koni. Wako kore ke motu a, whakaheke heke talu e whanongo ki hiko sipoti. Whakaheke heke pe o au mai ke ahoni. Pea māloku ne homo mai kana i ka. Mo sio mārai ko ka. Kai ke, ka māloke hoa, ne mo kai ke i heni, ka mahalo ko tari me te ka au. Ka teu kore whamore more ke ahau ki mea e mao ke si tokoni aki he ki kau sapoti ko ni neongo e te whakaotua he o te mulini ka ku whai pe ai o ngoi mo i mamahi i sipoti he koe mea na ke ofa ai wako neongo koe haha ki mea ko si kuku mai whamore more e kokse o ko ngā ta ngā pe ia wako fie kau mai he fie whakapue mo tue mo e toe ngā kau ngā sipoti o kiwi o whaaka te motor, kau ki ta alunga neo na kai ke ta alunga, na te ki ta alunga ai ve. Oku fasi. Tokoni ki he sipoti. Te whahoka te whainga maari e koni ai ngahi tau olunga. Ne te kai ke ui ati. Ko tau olunga ko ia a mereane toloke na se unga mo paanga e wafe whanoa. Tau olunga ko ia a Viena haupe a kui mo winse haupe a kui na se unga mo paanga ni mangea wanoa. Tau olunga a Lola PA na se unga mo paanga e tahafe hi wanoa. Tau olunga a Sandra Fifita. Whakanana a ki fualu, se unga pa moe paanga e limangea wanonoa. Tau olunga a Nelisa Vanuku, pa moe tokoni ai
Tanato Aotearoa, whiunga mo paanga e wafe, waniao galoni. Ka olunga alusila tonu katoa moritika, whiunga e mo paanga e onongeao ononoa. Pagalahi ke tau olunga koia ai petani kiwi, na te tānaki mai ai paanga e wangeao galnoa. Tau olunga koia a ofa, tānaki peki he na tau olunga mo alamani na whiunga mo e paanga e wangeao tau noa, a te tau olunga maafana ki muini. Tau olunga koia mo e ofa ki he kulupu koia ki Amerika na whakahokoma e sina, whiunga mo e paanga e wangeao tahanima. Tau olunga koia a vea tol tau, whiunga mo e paanga e te au ni menima. Whamalo lahi atu ki he ngahi tau olunga koe ni whamolmole ka pana te kai ke ui ato tau olunga. Pake whakatokanga mai. Tau olunga koia a tiani noa fihaki, whiunga mo e paanga e ni mangeau fitungo fua. Iyo. Tau olunga koia a Christchurch na e whakalawa mai o whiunga mo e paanga e tahafe. Aia koe Luciane, pea mo Lisperi Iongi, Mokalo tau na holo. Malo au pito ai tokoni me Christchurch. O atfo ke whangamari o koni whakamalo ki he uretio na mo tokoni mai ki ono tuwaki atu o e whenga paanga ahoni ki he ni matou taha pa pehe fo ki he retio Samoa a Aotearoa na soana mo muiheata ki he tokoni mai ki ono tuwaki atu o e whenga paanga o e ahoni. Tata mea. Tama makiro! Tungo kihe
Thank
olunga mafana. Sandra ke lo tolelei pe ke hui kaho a ofa. Ko ofa foki na e ofa tupo he kolisi. Ka ia taimini oku ofa tupo. Kamalo at opito ihe tau olunga mafana. Teu oange ki anasei. Iyo, teu oange ki ama antaturi. Oku fafefila foko kote mo paspasi imai. Ko hinga ko tau alfenga he ahoni ko koliskin salote. Kanai foko tau kau nga sipoti na tau au ihe mara spoti. Pia me hinga koliske he me koliska mhilau. Nai foi foka tolo ai. Whawhetai ke iki. Ko kole ke uhula tupe mua whakatapu ko osio no whai mei moani. Pea talangata ia te au o whai ki tua mama o ato. Kai tuku ke u whai ato e fie fia. Fie kaunga fie fia pepe moi kolisi. Pea neongo koe kulere mai me he kolisi tāku lau. Kau kuongo pe ko hia ne whai e wheohies o sipoti pea moi kolisi toloa. Pea ku huinga e tuu hea honi. Ko huingoa ko maata turi hei matoto MC. Ko takai whala ki wawaulahi. Ko hulere mai pea mei la paha tonga tapu. Ko e heni pe ko e whikaunga tu whataha pea moe Koliskuin salote. Ko hea ko hulere mai pea moe whankiri. Moko puna papalangi koe ni na nau whakahau koe whatongia a Waikona. Kapau ko kerere mai mei tataka motonga. Whai atuai ki niu toa. Ko tau taimi. Malo pito. Pamaloa te alunga mafana kia maata. Onga upito o whingau mai moe Koliskuin salote. Koe hale koe lau o whakapuna pe kita e mafana. Neonga na kai ke te sipoti kita. Ka ko whatongia koe he mai kau sipoti.
Ko na talavo ko mo tangire ngila ho na ngafo ba e ko na miri. Popo ke ko alamani ko aboluhama o ko kaumai ki grupo ko de Spoti pena ia pe ho ngahi tufakanga ko alamani na tokanga ia ki fana Spoti whakaurunga ko luhama na toko ni ia fai ko malosino de na de Sport ya ko leva na ku kawe fo ko haiane ko kuti pe ai e kau Spoti ke na talavo i mara te fai pe a ko fie popo mai pe kau ku ange ko lau ko ivi o ku vahe holo nga kulupu ko au mulu hama pai he kulupu e futeria ko fama ngatala pe a o ki ai ho ki to tonu ko e kau ikari loia o ki ai na ki me au fahen ko wangeau pe a o mai mo ki wangeau me tanki na le motu ko to uia ma to luka na Sport e time ko ya kau ki kai lava mai pe a mo ki to ko ne fi motu a ko ni ke po pe ke tau nga we ko tau ofa ko to ape e polisi na e fai ai no na mo ai ki tau tolu ko ia ko wi ko e tanga to mo pe tani ko to wi ki ai au ko fe ba ke mo wa mi ki lo ko fai tau ia ko wi ko tau fie fa si eni pe a o fe dai talunga ai segretari malo ta e mai Lau kau andai ai Tui salote au kotona Hakata mai mo kakapolopola Kapasaya e tafonona Asinate sa mate, mo kinautoro ay kau tiuta he kolisi. O ako me atek nautoro.
kako maua mo na feni maafe mai maua mauhoa ya kamalope kawe ngahi hoahe tokoni mai ki popo mai ke ngahi satongia ihe tuulewa taimini oku ikai ke to yaha tau olunga kapau to yaha tau olunga pe famolmole o frahoko mai kapau ikai te tau hoko lewa ki he tau olunga tapuni aya ko e tau sekretari ia ko paea aho na ilo ake korisi paea aho po on Tata me akale ke mililolo tantaluna. Na fok ya tu ke korisi sura pare ya tu na to tu tare wa pa taletan ka ke ma upe ai active ko I fakalosi ne sipoti te kai ke tau hoko ki he tau orunga tapuni o te ata I pe fakamalo ki he letio Samoa a Aotearoa ka mai ni matol taha pe he foki he letio ko ya akite tu akalau ina tokoni mai ke tuwaki atu asatongia o ahoni. Pea atu ke whamalo lahi ki a maa ataturi I he ofa mai
ki he kaunga spot me koris pinsalote ya me he korisi ta kuilau o ku honga o pito ka te matolu aho o ofa pa mo mafana o tokoni I ahoni ko tau olunga whaka osi lewa o ku kau ki ai e toko wha ai ako simai ma whaka utoki wa ai ko Naomi pae a ngahe lala mea vete kina tupulotu ko kuipe mo tau mo kataki o lava hake kiloto simai ma Naomi lala mea ya pehe foki ki he tau sekretari ko paea po oi aho. Halo. Bela, bela. Bela. Bela, bela. Teu ange pe fai nga mari ka na to ke na fa ho ka te na tau olunga. Kore ke ufanga e talapatapu kuoso no afaki. Kai atamo mo ki matu a koeni. Ke whakakata to mau whatongia I e whiapini. Te kei ke usio ki ta alunga lao. Tala no ai. Kana smahilo e whahoko e lala mea e mau ta alunga. O mai aki heno kai ului puaka siwa. Ko viai ke te. Ko mea koko kore ato ai koka mo tolu. Tai mi kolo naen. Pena ke mo whaka ehe. Tupe mo ke whaka kakato ato mau ki patongia. Me hiwa wha o wha iai ki mui. Kai walu wha kaka. Koe whankita mai kia ko iana na urere na toke mau hanau me tari. Me tari koura. Koe wha ahare. Na iai pe feitu iana e. Koe ui koe ai kautonga hai koe fui whaen. Pea I kai ngata ai koe ngā ue mo ua. I whine motua koe na e MC he ahoni. Pau ke fo ia he ngā ue mo ua. Ka koe ai ke whewhe. Ko totongi ho mau mo ua e mere ane wai sere. Ka koe mo ua ia kau mea koe ni. Na e kamata ho mau tau. Ai lere koe me se puni mo whi moa. Neongo na keke iaha me tāria, kana e au ke he te pi. Ko mou lau, ko mou talutu mai kona seo me na mau au pe ke he te pi. Kana mau kau pe he pore he korisi. Pa maaloa tau ka vai kona mo mea he tae si pingarere ke kau ki tamaiki. Mau e nau me tari koula. Ko kau mea koe ni, o kia pe me tāria ku mau e nau tolu. Tala ngō fua ke ngai hoa. Talo no teu e mau ki tau olunga. Tala ngō fua. Ko hinga fo ke homo me se niti. Ane po, talu pe mau alu ane po, o te epe ke mau fok matoro. Hena mama tolo nofo he mo tere. Ke mama te teu pa mau hawa I pehe e heri mo he to ka he mau tolo. Kana e hao ko ake piki ho. Ko toi foki ko itai. Ko whaka hoha ata mo to mau talunga. Kai kia hame ai e ma. Ko tā puni ene tau olunga. Ko kia e foke mea ko tā puni na talunga ia ana se intu am he loa. Ko tā puni ene. Ko pau leva e anga fe tā puni. Uka taki. Ko ko uha. Na osi pe hatu ke mo o maori. Ai ke mo o maori. Ko me ko e fai. Ko paia, ko kamata anga ia tā puni ko. Ai ka ki mo. Ko paia ko nere mai me pere ha. Pea, mo sio he ko pere fok na e hake. Hinga ia pere hake. Hena e pere. Pea ko mo kata. Mo ka ha mo tui, pe tu ia pe
me e wa moniwa. Ko tolu. Me te evita la ve mau. Mo ta ma tolu. Ko ma fai tangata ya te evita la. O te mo wa mo tolu. Kuma ke fai mau ta lunga. Fai ke fai te pai mau ta lunga ko ta punya ko mau ta lunga. Fai sekretari. Ya. Uno aquí mua. O te toi kalo mai na peta na ala mai. Ora ke ta TJ ta mai faso atere. Ta un no ko ni mo ta ja tolo ta ja ta ja atere. Ta ja atere. Hei lala kirito to funai na pelaisia. O to whakao whina ni whai ana ia e tuke tuke. Utunga ki e tonga he mona tai hana takele. Uai whakina na tau anga ia asi lupe. Lau manu auto ise esa lau manu kamahiki. Tolia ki e kakalahe ako ne whakapalo vitenisi. Toma unga ki ai. Si o tu wheleni te he koe mo koe oe mata fisiki te tangata ki e politiki. Auto
Malo apito ko lava ya tau olunga tapuni. Pea mahino mai ko motor na break kengi Ofi ke mo ngawe mo ua he tau ni. Te uia tu ngahi tau olunga. Pea hiri ko ya ta mai mo haki foi fasi o kau Australia. Aya oku ia silolo liku koula. Ke kia Salome Veamoi, kama Sofia Palelei, Anita Quinsel, Maria Fifita mo Enselina Iongi, papehefo kia entertainer. Papehefo ki he kautonga, papehefo kia siu Air Prescott ki Australia. Papehefo ki he kautonga, o kiai ai fefikau malolo, tutale valolohea. Ka umaai fefikau ko kawa fiafimone fisihoi. Papehefo ke seini manu, kau masulia tau ngakawa. Vika amato pa mo mahanga hoa moto iama. Papehefo kia halal balu, pa mo eseta tupo. Ke tokita mai DJ hafasi, ke kau Australia, kau maae. Kau sipoti mei tonga, mo kinauto pa mei Amerika. O kuai foki ai ofana os hoko mai me he kolis tutuku koia ai kolis ketupou toloa ko paanga tahafi. Halo. Pas-pas na. Ko tau olunga koia ai to konsea ai na paanga tahafi onong yau fanoa. Pe to ofa mai ofa finau o te tau olunga o ma o wangau to noa. Bea te ha o pea ofa whakalava mai ake paanga te au tolunoa o alu hake o whiunga mo paanga wangiao. Malo! Malo tokoni. Mo paanga wafe whamolmole. Malo! Betani kiwi. Malo. Malo au pito o faatu tule malo ngawe tale Christchurch. Ya foke ngahi tau olunga hena tikai ke uyatu. Kiani noa fi haki fe onga mo paanga val nimangi au val noa. Malo. Tau olunga ana sentu amuhelo amanu pa mo kawi kalilo. Fe onga mo paanga tahafe. Malo. Tau olunga koia a maataturi, ko maata matoto, aluhake ya feunga mo paanga tongeau tolnoa. Koe tau olunga koia hokungo kinis, luhama ofena helangi fisi hoi junior pa mo mele mananga ofa junior feunga mo paanga tahafe wangeau hiban lima. Koe tau olunga koia ai toko faa ahale. Paya aho, lalamea, vetekina, pulotu, kauma simaima, ya monao mi paya ngahe, ke ungaya mo paanga tahafe, wangyao. Malo te tau DJ tama tau kifoi fasi ka whakama opo-opo. E tau seniti, mamole-mole. Pag ate pato ni ma Australia, motonga, kauma Amerika. Oh,
peho no tau fia to mo mafana. O si pe ko e tau keresi te mo tisi ko pe ke ke taha ni mahiwa apo. Hatuk situ aja na. Hatuk situ aja na. Mau sio e foi o fato. Oh ya, vai ter teu e café fine ali fiaf. Pega café fine ni ina na tu quatro e mi ia ata una. Moto mai ni ia fa o fa mo que foi o fato. Kole peke o fatak ke afio o tua mafi. Tau lo tonga. Fatapa ke ho eiki mo e amo kopuna. O eiki mo ha matapure. O kate ku fatapu ki he kolismu a singa fae kama ai ngahi tamai kau fataha I ho wan. Kapehe foki ki he sea ka umaa ai kau whawhatongia I he kulupu koris tutuku kau sipoti tutuku ai koris Queensarote. Ka tuku mua ke u tongia whatongia koe ni. Ko whatongia ni o e tokoni sea mele alamani pita karoni hea ka kou hao hake ai I ahoni. Ka ki mua ia o kou tuka e whawhita e ki ho tua mafi. Ko hinga ko ene whakahoko lele ki tau tolu I aho koni. Neongo na e whai e amanaki ke aho wahiwa o mahina ko osi. Ka ko hi ko tukunga o e atakai. Pea ko uhinga ia o tau kau whatahai I aho ni. Tau whawhita e pehe eki. Oku atu whake whakatapu ki he kinau tolu o kunau mamata mai I he ope me tonga. He whaiwhikau tutarewa lolohea. Kau maafo ke whawhikau kawa e whiafmone whisi hoi. Ko naua o kuna hanga o teke mai. Ai ngai whatongia o ko ia I te whaatwa sipoti I he korisi me tonga. Aia I he tuhe taimini o osi kamata honolanga o whare. Ke o ate na nau o whahuki ai. Pea neongo o tu e langa he taimini ko hiko o se sima. O se sima I tonga. Ko tui koe ngahi wakahoko e toki awe a sima. Oku atfoke whatapu ki nau tolu I Amerika. Kau tiuta e toko wha ema ka maa asipa pulotu ka maa whakautu. Ka pehe foki ki Australia ki a Salome Veamoi ka maa siuloloriku koula taki mai a grup mei ai. Ka tuku mua ke u whahoko atu a ki whatongia o e whawhini. O ko atu whoki ai whatapu ki a te koe mere alamani pita. Karan hea. Ko tuipe o ke wakai mai pia me whawhoko tua anga. Ka moi whaingata ia whakasino o ke mo uai. Pia ku hange ko rea a whanau mai mislahi ko he ahoni. Ka ku mau whiawhia pe. O ke o mai hohoa he ahoni. Kai toki ala tau shift a po. Ke tokoni ka koe. Ke lawa mai o whafufonga I koe. Ke hangepe o ke iheni o kau whataha mo ki mautolu I he whawhini. I he kulup whoko ni ko ki mautolu pe o kui pe mautoi whanau ko kau iu tatutuku. Aia ko hau luhama o whina e langi whisi hoi whare. Pea pehe ki a anaseini tua mohe loa manu. Ke mau pou pe ki he whanau sipoti. Oku whawhewhia whoke whawhini ko hui ko e tau kau whataha mo isi ngahi whae. Ka ki ulawe I atu homo hingoa. Whapuyaki ka umaa milika kau fusi. Ka pehe ki a selomita ka maa ki motou si ngahi whae. Te whamaa whanai e tau whiohi he whawhini. Pehe whoki he kau korismu au tau kau whataha he whawhini. O whahelot whinau kalauta. Ko hui ko whie kau whataha. Ka mo tokon sea he popou. I he project koni o
o tau kau whataha e whawhini. Pēhe whoki ngahi tokoni tau taha ne whakahoko mai ai Palestine o ke sutuku Koriskuin Salote Aotearoa pea mea nonu unga pea mei o tala. Niongo o whakoutua ka kune tokoni mai pē ke tau whenga o whakahoko. Koe whoki ngahi kulupu o ku ato ai whamalolahi ka tek motoru mo kau whafofonga ne mo whakahoko mai ai ofa me he kulupu ko ia ai hikalilo ka uma ai petani kiwi ka uma ai tangato Aotearoa papehe foki ki he toketa soana pe mo e kulupu ko ia hakonga whamalolahi ka tek motoru ho mo poupou mo lukuluku whama opo mai o tokoni mai ki whatongia o ahoni. Pehe foki ki he ngahi apiako pia ko takui lau ki a maata o ki e kau whataha mo kumaratolo he ahoni ka maa e korisiri ahona. O ku whawhiawhia foki ko mo ki e kau whataha mo kumaratolo he whawhini. O ku atu foki whakamalo ki he tangata whaita ia soane kalaha iho o tuko taimi ka ke lava mai o whakakakato whie mau a whanau. Ko whankita mai kini whok ni ongo ko nau mau hoa ka nau te whie mau ke te asia to nau ata he ope. Ka o whakawhiawhia ko uhi ko ho o lava mai he ahoni o whakahoko ai whaita o e ahoni. Aia o ku sponsor aia whakamalola he atu ki a Bailey Paongo i he sponsor e tau whaita he ahoni. Pehe whoki he tau tamasi i DJ ki a tau whahafoka i he tae ngai whas ki whamawhana e kau whewhine. Ka whoki he whakangalo ai ki i whanau security i he KT ai a ko whafonga e pe a la fua he kolosi whare ko ku tamasi i pe o ngawe i he platform 4 ka ta security pea mo Christopher Whare ta uma afo ki a manatu ofa pea mo Sonatane Villa Junior. O atu ke whamalo ki he kumete he si matu a koe na mo i he kumete i he whakamolu malu i mai e mau ki i whenga paanga e ahoni pea mo ofa ho mo ngahi hoa mo mai ai ke tau kau whataha i he whatongia o ahoni. Pehe whoki ki he mahalo ko katoa pe ia o ni ihina na o kau whataha mai mo kumatolu he ahoni i he whatongia e ahoni. Tama a whoki e uretio ni matol taha ka umae Samoa Aotearoa ka ki he ki he retio ko ia a kite tuakalau. Pamaloa tomo tokoni tono tuwaki atu o e whatongia he ahoni. Ko kore ki a seosiwa whare ke whamormore mu alawa mai wahoko tau lotu tuku. Pea ko kore pe ki he sea ki he lava mai mu a whahoko ai kakato o tau ngawe he ahoni. Pea mo e whiawhia whakaho mo whia mea mai ki he kerekere ko ni ko hingoa apini ko ofeina he langi ko whanau pena na whaihono wali tapapulu e pea oku ositohi mo hingoa ka tika ke osono wali mahalo na doktu ki he whatongia hoko. Pea ko e ki api pena oku ma whakoutua ai mo hoa pea pehe ki he ma ki whanau toko ua pe ko alafua pea mo Christopher. Ko taitai lelei ki motoru ki he api ko ofeina e he langi. Tapi ito ay puke ako. Tomo atu kay pe whakamalo ko nga ko e ofa aku ato ko mo poesia i ako eni tau fia ko to ape ai ko nga ko e whakaamu pe mo e lima hoaki ko mo 5 o tau lawai o ikuna e aha maho inga ko eni.
koe paanga kumong mau i e whiawhini, ke tokoni ke tau project ki koni ki he Downtown Sport ke tokoni ki Kusefine, ko hono whakakatoa, ko ua mano. Mano tahafe wamiao walunima paanga o mai whakapangkepe o he paanga tolu wafe te au ni manoa ai whakatoa o ofa i he whiawhini ku paanga ua kilu ua mano ni mafe ma tolu nima Lau kau ang naiay tanah, ko'y misalote ako kutunga. Pagkatamay mo kakapulupula ka, pasaya ito punungan.
De la vei pe ko e i ngau e kai na hanga pe kai kai e tai le kato hok wai ke hok ko e fa koro ko fa fi fi ka ti ta to ko fa fo ngat pe e ka utanga ta ek e ngahi hu se pa ni e ka si pot tutuku aku inshallah te ai mau ofat ka ting motor ka puti ya ne mo pe ko ke mau ka kato o la vei pe to la e to ko spot ko ni o ke I ke fa na ta ko te ti ku no fa to pe visita ya ko mau to pe no mau ha mai te ka ofa ke fo vai ma ofa ya te mo do e ke fa e go ni pa o tu ri mui mai o ka fa ta mo mo to a ko ya o hok ko fa ko ya ko ta pa ke ti ta do I he lau mai o ngau mo fai o ma fi fi ai te mo ma no ya fo ke ko kato e tavolo tu to be ves o fola ka ni ke fa ya ke tavolo tu ngau fa u la ki ves valu ka te mo ma pe ha ma lo yo ka hifu ala mari ma no ni ke te mo to pe te mo hok ko fa mo ka fa mo o I se sain pe ka si te ka to mo sa meria io wa ki nga tanga ma ko tu ko koloa o e fe fini ko la mari ai ki ngau mo fai ko ka kai ko na os ma la mari ma te ko tu ko koloa ia ko mo fie fuaki ko hui pe ko e apia ko nei fai ai e ma ka kai ko ia pe ka ko e na mo fa ai mo ki tare ni na ya te o tma ko fa mahina ko ka kai ko na ma la mari ma ka ko tui ko ofrat e tapa ko do be fa tawang be I la mari o tu la mari ko ia ke fai ho mo o fa I fai ho mo tauhi ko hi ko sono anga kai go ye be ka go nga we ki kru kwen ka pa be I kai te ke ma la mari ma on e si va amana ki ke tunga e hok wat ai ko lupuni ka go kolo o e fa fini ki mo ma la mari ma I sio ke la mari o fi ni mo hok aki ai ki patong yani
o fai pe ai manat ki ap tu po o ya ko hui ko kolonga na mo mak ni ai ya ko fa ngat ai fa ma o o ki tau hi wa pe him ko ni tu o wa ya fai le tau lo tu tau kau ke fa ka ma Ia tua mafi ko koe ai mau tamai tai ngatai a Fiona ko si hoa si ai la a Fiona ko e o tua o ke tokonaki ai mea ko toa be i e universe kain talo me ka matanga mo e whakatopu he a Fiona ai mea ko toa be o whakatatau ki he wholo ai a Fiona. Hoko tangata e a mai ko mau kua ngā o kei tūma ai whakatopu ai a Fiona. Ne oku mau he tangata ai whakawhofa a ho whakatupu. Kau kei mai no ke te mau tolu ko koe be ha magotoa. Monu e kakaha monu e mau ha eiki o ofa. O ki tare malotu pa ke kau he mangahi mea katoa. Ke la maari o e whiawhi. Nai whai be ai whakanau na. Nai whai be ai lot pia moe tau tap. Ia te koe e o tua. Ka hono whakao la. O mau ai ai la maari o e whiawhia. E whia whakoroa kai. Mau ngoi pe o tua. Ai whiawhia ku mau whai. Mau korwha more atuai. Nā kua tō ki toa. Tō ki toa. Ai whiawhia ku mau whai. Ka koe mau whawhitai. Ki nai aha o mea si pa mo o kere si. Kere tāpuni ai. Ai mau tōnou nou. Ka mau whamalo at. I he ngai ni rei ko tā be ku mau asia. Malo ho kau mai. He sea. O e comedy spot koe. Ka waka tutuku. Ka spot tutuku. Ai apu ku kun salo te mau whamalo atu e atua. Alo atu ke kau mau lakang ko toa be. I e uki. Te mo e lot. Ka mo no ngawe e whatongia koe. Ka koe mau au. Mau whamoni ka nai tai oa. Aho kau mai. O i gai a mau tolu. Ai whiawhia.
Amo e fio hio mau fai. Nea o to he fua fonua COVID ta hiva. Kau malama behe ki group koe. Ki nau ngā oi whalo long pe mo tangiat ke koe. Mea e mama matai. He mafi o e a whiona. Mea whai be na whakanau ki he aho. Kai fo tu be a whiona. Ai mea ko toa be. Mau whaami e tua koe pore ia. Ki he group spot koe. Nio ne whao ngai honau tarenti. O koloa ia e apko Queen Charlotte. Ka wai be ngai me. Ke nau toi turi. Ke whakatatau ki he whinangalo e a whiona. Ke nau manat. Ke ngai tōkaki. Pea moe ngahi i a kone kina. Ko whai he a pia ko. Ko mi eia he kai malawa ke to me te ki nau tolu. Pea moe ki tare ni ti nau ngawa i. Malo tata tua kore hola maari e. Hoko mai o whai tā pekina. Ai whakatahan. Me si tā hawa ki lai tā. Tu ke nau kei nof maa. I he tonga mo unga ki he loto. Ko loto e tangat. Ko ia e ki mo unga. Ka koe mo unga ko ia ka kai whare ai. E lau maari e maan one a whiona. He kai malau hamea. He kai te nau tū karkani he ngāu e. Ai whinangaro e a whiona. Haere mai o li ringi ho whāi ho mawata mai katoa. Pea ke ngāhi ke mālohi pē, ai vai ho maurau maari. Mana toa whoke atoa, ko in Palestini, ai sea, o kune mohe kai mamahi, maulotat pē, ke toke tāna, mo ke toko ni mana. Pē ke toanga family. Mau kore o la maari e, tau whonoa pa mai a whiona, whaasosa e tau koe. Mea mau kore, tau o beba mo koe. Pea ke hoka mai o tā ki mua. Kai whakatone mau ngai mea ko tau be. Ki he tata ki he lau maari o e a whiona. Ka kaua mo koe lora tukani. Ka mai ka hae mau ngai mo i. I e kare so tau eiki ka sisu ka laisi. O whalai e tuaka ta mai. Koe whio he lau maari maari ni. Ke i e te ki mau tolu ko tau be ia. O tangata. Amen.